الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد المرسلين وخاتم النبيين وإمام المتقين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الحاضرون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Ma'asyiral muslimin, Jamaatul Jum'ah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah Jalla Jalaluhu wa 'azamatuhu yang telah memberikan begitu banyak nikmat kepada kita sehingga Allah takdirkan kita untuk duduk di tempat yang mulia ini. Salawat beserta salam semoga tercurah limpah kepada kehariban alam kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa risalah begitu indah, yang sunnah-sunnahnya mendapatkan rahasia keagungan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan barokahnya sampai kepada kita selaku umatnya, amin ya rabbal alamin. Melalui mimbar yang agung di hari yang penuh dengan kemuliaan dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala ini, khatib yang dhaif, yang kurangannya begitu banyak, berwasiat untuk diri pribadi khatib, umumnya untuk seluruh jamaah, mari senantiasa kita tingkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan senantiasa menjalankan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya agar kita termasuk orang-orang yang mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat kelak, amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin, Jamaatul Jum'ah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, hati siapa yang tidak rindu untuk melihat keagungan Ka'bah? Hati siapa yang tidak merindukan untuk menginjak kaki ke tanah suci yang begitu agung? Yang semua kita pasti merindukannya. Akan tetapi apa boleh buat, jika belum dimudahkan ke sana, kita tak perlu sedih, karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Pemurah, Maha Kaya, dan bisa memberikan kesempatan kepada hambanya kapanpun dimanapun berada. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka pada kesempatan yang singkat ini khatib ingin menyampaikan bahwasanya ada beberapa amalan yang dianjurkan, diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pahalanya sepadan dengan orang yang mendapatkan haji dan umrah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, amalan-amalan yang diajarkan oleh Rasul yang pertama yang dapat menjadikan pahala itu di sisi Allah seperti orang yang berhaji dan umrah adalah ketika orang bisa melakukan rangkaian ibadah setelah salat subuh untuk senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dari Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shallal ghadata fi jama'atin summa qa'ada yadhkurullah hatta tadli'u asy-syams summa shalla rak'atayn kanat lahu ka ajri hajjah wa umrah." Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tamah. Barang siapa yang salat berjamaah, salat subuh, kemudian duduk berzikir memuji Allah Subhanahu wa taala hingga terbit matahari, kemudian salat 2 rakaat, maka dia mendapatkan pahala haji dan umrah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, menyempurnakannya, sempurna pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat Imam Tirmizi. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka ketika kita ingin mendapatkan pahala yang begitu agung di sisi Allah seperti pahala orang yang haji, jangan tinggalkan zikir di waktu subuh menjelang pagi di pagi hari. Ma'asyiral muslimin, Jamaatul Jum'ah yang dimuliakan oleh Allah, adapun amalan yang kedua
yang diajarkan oleh Kanjeng Rasul adalah menghadiri majlis surganya Allah Subhanahu wa taala di masjid, yaitu taman-taman ilmu yang disediakan oleh orang-orang yang ada di sekitar kita. Dari Abu Umamah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man raha ilal masjidi la yuridu illa liyata'allama khairan aw yu'allimahu falahu ajru hajjamatil hajj." Barang siapa yang berangkat ke masjid sore hari tidak memiliki tujuan apapun selain untuk belajar agama ataupun mengajarkannya, maka dia mendapatkan pahala orang yang berhaji yang sempurna hajinya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan pernah tinggalkan majlis ilmu, majlis zikir dimanapun kita berada, terutama majlis-majlis rohah di sore hari, hadirin yang dirahmati oleh Allah. Adapun amalan yang ketiga yang diajarkan oleh Kanjeng Rasul adalah untuk mendapatkan pahala haji dan umrah di sisi Allah adalah menjaga salat jamaah serta adab-adabnya. Dari Sayyidina Abu Umamah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, "Man kharaja min baitihi mutatahhiran ila salatin maktubah fa ajruhu ka ajril hajil wal muhrim." Barang siapa yang keluar dari rumahnya untuk salat berjamaah dalam keadaan telah bersuci, maka pahalanya seperti pahala orang yang berhaji dalam keadaan ihram di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat Imam Abu Dawud. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, adapun amalan selanjutnya yang dianjurkan oleh Kanjeng Rasul ketika kita ingin mendapatkan pahala haji dan umrah, yang keempat adalah berumrah di bulan suci Ramadan. Umrah di bulan Ramadan mendapatkan pahala haji lantaran berkumpulnya keutamaan waktu dan tempat. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang diriwayatkan oleh Imam Muslim bahwasanya umrah di bulan Ramadan itu pahalanya sepadan dengan haji. Dalam riwayat lain, hajinya bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, adapun amalan yang terakhir dari khutbah yang singkat ini yang Rasul ajarkan kepada kita umatnya yang ingin mendapatkan pahala haji dan umrah di sisi Allah adalah amalan yang terakhir yang kelima, tetap menjaga bakti kepada kedua orang tua kita. Di dalam satu riwayat dikatakan bahwasanya Abu Ya'la meriwayatkan dengan sanad yang hasan bahwa ada seseorang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Saya ingin ikut berjihad, tapi saya tidak mampu ya Rasulullah." Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Apakah orang tuamu ada yang masih hidup?" Maka tadi menjawab, "Iya ya Rasul, masih ada, yaitu ibuku." Lalu Nabi bersabda, "Tunjukkan kepada Allah buktimu kepada orang tuamu, yaitu baktimu kepada kedua orang tuamu. Karena jika kamu telah melakukannya, maka kamu seperti orang yang berhaji, umrah dan berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala." Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dari beberapa keterangan di atas dapat kita simpulkan bahwa untuk mendapatkan pahala haji kita bisa melaksanakan beberapa amalan dan tuntunan yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, melakukan rangkaian ibadah setelah salat subuh. Yang kedua, mendatangi masjid untuk belajar atau menuntut ilmu agama. Yang ketiga, menjaga salat jamaah beserta adab-adabnya. Dan amalan yang keempat, umrah di bulan suci Ramadan. Dan adapun amalan yang terakhir adalah berbakti kepada kedua orang tua kita. Mudah-mudahan dari khutbah yang singkat ini kita semua diberi hidayah dan kekuatan oleh Allah untuk menjaga salah satu atau kelimanya dari amalan yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونافعني وإياكم بما فيه من الآية وذكر الحكيم وتقبل منا منكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد. اللهم صل. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد،
فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وسن بملائكة قدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات ويا غافر الذنوب والخطيئات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم سلمنا والمسلمين وعافنا والمسلمين وارحمنا والمسلمين وقنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين اللهم سلمنا من آفة الدنيا والآخرة وفتنتهما إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر أقيموا الصلاة